Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda i wen-id-qeddmeɣ ad nuɣal l'ancienne formule, la revue de presse n wass-akini, donc 8 cutamber 2020, akka d-tettwalim dagi s le buteur, umbeɛd ad nwalit compétition, u ad nwalit amek i s-qqaren, ad nwalit compétition. Ad akka. Ḍerru une déconnexion, ur neẓra acuɣef, voilà. Aql-aɣ srid, donc, tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, sakin yella wagu, yella d ageffur i d-yewwḍen di Lezzayer tamaneɣt, yewwet ugeffur. Ma tzemrem ad ay-d-tinim ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi, ma tzemrem ad ay-d-tinim kan un petit mot i Top Chat, ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, akken ad nkemmel la revue de presse. Tettwalim d ageffur, nɛawen i temdint n Tizi Uzzu. Ad nuɣal le buteur. Le buteur d acu i d-yenna? Tamezwarut, yenna-d la participation ɣef la Coupe de la CAF, le bureau fédéral va trancher la question ass-akini, u yenna-d belli la JSK retient son souffle. Yewwi-d diɣenni ɣef Crif Mellal, convoquin-t-id diɣen i tikkelt nniḍen la commission de discipline, la ligue. Ma tzemrem kan, voilà, yenna-d azul fell-awen, tanemmirt-ik. Donc, ṣṣut yelha, normalement, yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Ayen i d-yerran lwelha ass-akini, imahat, di le buteur, d yiwen l'article i d-yewwi d aɣezfan i yestenya dakini, akka tettwalim dakini Ḥemza R, yewwi-d dakini ɣef la participation de la JSK en Coupe de la Confédération, akka tettwalim dakini. Yenna-d ce que prévoit la réglementation de la CAF. Yewwi-d ɣef wayakini, anda yewwi-d des règlements, la CAF akkit d acu i d-yenna. Yenna-d belli la JSK n'a aucun droit de participation, imi tella la position akini tis rebɛa, ɛla ḥsab akken t-id-yenna. Voilà, akken t-id-yenna dakini, ad d-twalim dakini, donc, yenna-d, ainsi, selon les règlements de la Confédération africaine de football, qui prime par rapport au statut de la FAF et les règlements nationaux, la JSK n'a aucun droit de participer à la Coupe de la CAF. Umbeɛd, akini yewwi-d akkit des arguments, des articles, et cetera. Umbeɛd, yessaweḍ à la conclusion, yenna-ak, autrement dit, en aucun cas, le règlement de la CAF n'évoque le club ayant terminé la saison à la quatrième place. D wakini i d-yewwi ass-akini, yenna-d dakini, la JSK, c'est une solution par défaut. Lmeɛna-s, ma yella, amek i s-qqaren, ur ufan ara amek ara d-ssalin win ara y-représentin deg umkan wis sin la CAF, la Coupe de la CAF, c'est une solution par défaut, ufan ḥaca la JSK qui favorise la situation, mais yebɣa ad d-yini wakini Ḥemza R akini, yebɣa ad d-yini c'est la FAF d nettat ara ad as-yefken, en quelque sorte, d'ailleurs, ata amek i t-id-yenna dakini, yenna-ak la FAF peut aussi demander dans ce cas-là une autorisation à la CAF pour présenter la JSK, mais ce sera une fleur de la part de l'instance fédérale au club, ce qui risque d'être un peu compliqué lorsqu'on connaît la nature des relations difficiles entre le président Chérif Mellal et le président de la FAF, Kheireddine Zetchi. Voilà, d wakini d l'argument d-yewwi le buteur n wass-akini, donc, di la page akini, la page tis snat, akka d-tettwalim dakini. Ad nuɣal d acu i d-yerna nniḍen, i d-yewwi nniḍen dakini, yewwi-d dakini, toujours à propos de la participation, les Canaris retiennent leur souffle, donc, voilà, ttrajun ma ad d-yeffeɣ kra, ma yella la JSK, ass-agi, axaṭer ara tennejmaɛ, ara yennejmaɛ le bureau fédéral, donc, ass-akini ara d-ibin définitivement ma yella ttekki la JSK di la Coupe de la CAF neɣ xaṭi. Dakini qqlen-d ɣef temsalt imyuraren i tlibéra la JSK, donc Belaïli, Haddadi, ce n'est pas encore réglé, akka t-id-nnan dakini, u yezmer lḥal Haddadi, mačči ḥaca le buteur i t-id-yewwi, yezmer lḥal Haddadi ad s-inin ad yeqqim, finalement, Haddadi i tettwalim akka dakini. Voilà, d wakini i d-wwin ɣef temsalt-akini, la JSK, yeɛni la JSK, le buteur yewwi-d ass-agi ɣef l'affaire s Kaba akked l'entente de Sétif, akken teẓram Sṭif niqal akked le Kaba, xedmen-asen, ɛuqben-ten setta les matchs à huis clos, taggara, la commission de recours te réduit la sanction akini à deux matchs à huis clos. Voilà, akka t-id-nnan dakini. Donc, niqal six matchs, umbeɛd c'est réduit à huis clos. Akka tettwalim, yekkat ugeffur, mačči d kra, daki tamdint n Tizi Uzzu, tettwalim-d en direct, yekkat, yewweḍ-d ugeffur, acḥal ay ur yewwit ara, donc, ha-t-an ugeffur yewweḍ-d, lḥemdullah. Ad yeččar, ncallah, ubaraj-ina n Taksebt, voilà. Nettkemmil, donc, u nnan-d dakini, xedmen. Surfet-aɣ, yeḍra-d une déconnexion diɣenni, voilà, donc, nniɣ-awen, nnan-d le timing akini, ici se réduit, yenna-k les supporters pensent en effet qu'avec ces décisions, on veut pousser l'entente au niveau du TAS, voilà, oui. Surfet-aɣ i tikkelt nniḍen, une déconnexion, akka tettwalim, ur ttruḥut ara, tili la déconnexion, mbeɛd tettrukonekti, le système n YouTube, heureusement, il est bien. Daki wwin-d ɣef Bgayet. Ur neẓri ara, ur neẓri ara acu ɣef i la déconnexion akini, ad s-tiniḍ ḥedd ifassen i tt-yettdéconnecti à l'acharnement. Dakini wwin-d diɣenni compétition, yewwi-d ɣef, amek i s-qqaren, les membres du bureau fédéral plus que jamais divisés, scission chez Zetchi, akka d-ttwalin dakini. Le développement, voilà, développin dakini, anda d-nnan, la salle du rez-de-chaussée du siège de la famille sera le théâtre ce matin à partir de 10 heures d'une réunion du bureau fédéral. Meɛna, ad yili, ur ttemwafaqen ara tineggura-yagi, balak d tamsalt-agi n JSK i ten-yuxmen. Yuɣal dakini développement ɣef Crif Mellal. Crif Mellal crie à l'acharnement. Il ira au siège de la FAF, ass-akini ad yili dinna. D acu kan, yekkat ugeffur aṭas. Voilà. U daki wwin diɣenni ɣef Karouf a déjà une idée sur les nouvelles recrues. U nnan-d belli, ayen. Umbeɛd dakini nnan-d Belɣerbi risque de rater la suite du stage deg Uqbu. Voilà, d wiki i d l'essentiel, yeɛni, dakini wwin-d nnan-ak Haddadi prié de réintégrer le groupe après que la CNE ait convoqué la direction pour s'expliquer. Voilà. Wwin-d l'ancien joueur de la JSK, l'ancien gardien, il a tout conclu hier avec Alma. Salhi signera pour 190 millions pendant 3 ans, l'ancien gardien de la JSK. D wakini, donc, i d-yewwi ass-akini. Newwi-awen-id diɣen d acu i d-nnan les Libertés, c'est une simple bark couverture i d-wwin ɣef la conférence de presse i d-yellan dakini di Tizi Uzzu. Akka tettwalim, Mellal Ɛibud contre-attaque, la Ɛisaba continue de gérer le football algérien, akka t-id-nnan dakini, suite à la décision du bureau fédéral d'annuler la Coupe d'Algérie et de proposer d'effectuer un tirage au sort pour désigner le deuxième représentant algérien qui accompagnera l'Entente de Sétif en Coupe de la CAF. La direction de la JSK a réagi dimanche via une conférence de presse. Dagi i d-yewwi awal Mass Crif Mellal ɣef wayakini akkit, ɣef mi yessaweḍ, yenna-yak lɛiṣaba convoqué-t-id dakini, encore une fois, par la commission de discipline de la LFP. Ayen i d-yerran lwelha, akken wen-t-id-iniɣ zgelli, c'est que, amek i s-qqaren, l'article i d-yeffɣen ass-akini di Le Buteur, yeḥka-d amek tilufa iɛeddant ass, donc, amek i d-yella, ce qui a provoqué la réaction-nni n la JSK. Donc, akka tettwalim, MC Aourou, Le Buteur, yenna-d Kazoni, j'ai choisi le MCO car c'est un grand club d'Algérie, en Algérie, voilà. Nniɣ-awen, surfet-iyi ad d-rreɣ l'article-nni amezwaru i d-yewwin ɣef, voilà, Le Buteur, dakini, yexplique-d, mi ara teɣrem, mi ara twalim le détail, dakini, ce qui prévoit la réglementation de la CAF, yeḥka-d dakini un témoignage, yenna-yak d yiwen i iḥeḍren di la réunion-nni i d-yellan d wid yessawḍen les quarts de finale. D acu, l'US Biskra akked, l'US Biskra ur d-teḥdir ara, axaṭer win le représentant-nsen yeɛreq-as ubrid, ur d-yeḥdir ara. Donc, il a été reçu mbeɛd, win le CABA, ça ne l'intéresse pas, d'après akken t-id-nnan. Donc, yenna-yak imi d-yeffeɣ yiwen i la réunion-nni, ɛni yessaweḍ-d lexbar à gauche à droite, balak même à la JSK, yenna-yasen belli ad xedmen tirage au sort, alors que des responsables, umbeɛd, ils ont, amek i s-qqaren, ils ont démenti belli ur d-giren ara tamsalt-akini, le tirage au sort, ur t-id-udiren ara. D acu, hedren belli ad ḥebsen la Coupe d'Algérie, u hedren les autres détails, waqila ayen yeɛnan tadrimt ara sen-bḍun. Voilà d acu i d-yellan. Mbeɛd, la direction de la JSK, akken d-yenna Ɛibud, on a pris les devants, c'est-à-dire c'est pour avertir belli ur nekkni ur nqebbel ara la solution-agi. Mais taluft, ce qui peut retenir peut-être l'attention, c'est que, ad nini kan, d ṣṣeḥ, la JSK tesɛa yiwet n temsalt anda yettbin c'est pas normal, c'est pas normal. Axaṭer amer Sṭif classé en deuxième position, amer le classement il est respecté suivant le nombre de points, tigi JSK, automatiquement, il aura la troisième place. La troisième place, ulac wa s-ikksen la place, la CAF. C'est normal. Ulac lhedra. Sṭif, la Ligue des Champions, umbeɛd, Lmuludya n Lezzayer, ad s-fken ad tiki la Coupe de la CAF, neɣ xaṭi, tinna, c'est autre chose. Mais tigi, JSK ur tettneɛtab ara akkit akkagi ɣef lḥeqq-is. Mais malheureusement, l'entente de Sétif, fkan-as tiyita ad telɛeb la Coupe de la CAF, ṣubben-d xas Lmuludya n Lezzayer, iṣubb-d à la quatrième position. Mais JSK i d-yeqqlen à la quatrième position. Tura akka t-id-yenna wakini, le règlement de la CAF, et cetera. Amer respectin le classement akken yella, yeḥbes champion, yeḥbes, ulac dihin l'indice des points, neɣ ça n'a jamais existé, à notre connaissance, ça n'a jamais existé. Donc, c'est comme si, bon, Sṭif fkan-as la CAF, alors que normalement, c'est la Ligue des Champions. La JSK tettwakkes-as la CAF, alors qu'il lui revient de droit, amer Sṭif teṭṭef amkan-is i la Ligue des Champions, c'est-à-dire c'est le classement 1, 2, 3, 4. Mbeɛd Lmuludya ara yecetkayen, ka tcetkay akka JSK ɣef la place la CAF. Normalement, tcetkay ɣef la troisième place, ur tcetkay ara par rapport à la quatrième place qu'on lui a imposée. Axaṭer atan Sṭif, tura, elle a décidé belli tcetki arma tewwi-d lḥeqq-is. Sauf, teẓram amek nekkni tmurt n Lezzayer, ad icetki ḥaca l'USMA yewwḍen ar umkan. Ulac tuɣalin ar deffir, ticki, parce que yiwen imečč-as lḥeqq-is, d lḥeqq-is ad iruḥ ad t-id-yawi anda tella la réglementation lui permet légalement, ilaq ad iruḥ ɣur-s. Donc, d wakini i d le problème. La JSK, ur tkeččem ara akk les problèmes, amer Sṭif telɛeb la Ligue des Champions par rapport à son classement en deuxième position, la JSK troisième position. C'est la CAF, ulac teḥlal dihina, ulac ad rjun ma ad xedmen tirage au sort, ma bɣan ad xedmen tirage au sort, mbeɛd d Lmuludya n Lezzayer ara yecetkin ma yella d lḥeqq-is. Mais akka d-yefka les arguments, monsieur-yakini, Hamza R, Hamza R, voilà, celui qui a signé, surfet-iyi, Hamza R akini, akka d-yenna, donc, takini, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, akka t-id-yenna, ma yella d ṣṣeḥ, ma yella tout ce qu'il a raconté comme, hein, comme, amek i s-qqaren, réglementation n la CAF, ma d ṣṣeḥ akkagi, la JSK n'a pas le droit. Mais amer respectin les règles akken iwata, tili la JSK, bla mzeyya yiwen, ad yuqem, ad telɛeb la CAF sans problème. Et encore, voilà, et encore, et encore, axir ur d-nerni ara. Voilà, on souhaite quand même pour la JSK, même si wwin-t-id dakini, hein, wwin-t-id, monsieur Hamza R akini, wwin-t-id, yenna-ak ça va coûter cher, win ayikin i la coupe de la CAF. En retour, il n'y a pas beaucoup de bénéfices. Ilaq ad tawḍeḍ imma d les demi-finales neɣ bac imma ad d-terreḍ ciṭuḥ deg idrimen. Donc, c'est pas intéressant. Alors, la JSK, elle a trop insisté ɣef temsalt-akini. Amer lebɣi, mačči akka. Amer yismeḥsisen. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Nekkni, on a pour principe, nekkini, on a pour principe, c'est que liser, liser iɣleb leɛṣer. Ticki lḥaǧa s liser ara d-truḥ, mreḥba yes. Ticki s leɛṣer, ur wami-tt ara, d tarẓagant. Ticki s leɛṣer ara d-truḥ, d tarẓagant. Ad wen-sɛeddiɣ Tizi Wezzu, encore une fois, ad d-twalim, yeḥbes ugeffur-nni. Attendez un instant. Tugad ad d-tuɣal. Ẓriɣ ara yettbluki neɣ d acu, nat akini. Surfet-iyi, surfet-iyi. Yugi ad d-yuɣal, nat. Tebluki, ad yili tebluki. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, Allah ɣaleb, bɣiɣ ad wen-ssekneɣ la ville de Tizi Wezzu, akka tettwalim, voilà. Yeḥbes ugeffur-nni, mais voilà, yekkat, akka tettwalim, d asawen. Voilà, ncallah ad d-iwet ugeffur. Neẓra kan di Lezzayer, ageffur iwet mliḥ. Ffɣent-d kra les images anda tella l'inondation, donc voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.